democracy i deih manin ah, tu lamlam ciangin ah, khat i support ding deih, khat i support kei leh hih gawp ding cih dan pian. I zak zong tam maw, tua ciang dahna zong, launa zong tampi tak om in ah, hih tawh kisai pen ci mai ni, dena i gen zom kik in ah, ken Zomi deih ka hih ciang a, hih kei deihna pen bang hang tua democracy deih a kiciten tua kei deihna pen khamkham. Tua politic view pan ka ngaihsut ciang, bang hang tua amau hong khamkham, tua hi leh tua amau democracy view pen bang hi ding hiam? Tua hi kei question, kei dot nop, kei telkhiat nop maw, kei, nang ngaihsutna hong gen o. Democracy i cih pen Bogyoke Aung San in gen mi khat, suakta lotlat i cih pen pek len hi lo. Sikan mah hi. I nuntak bup ah mihingte pen sikan om, tua pen sikan ci pak ni. Tua leh hi takah discipline i ci diam, a kei leh policy i ci diam, hihte pen democracy i cihna gamah policy a dim a tim in ah, a thupi pen ahih leh, geten US bang ah leh ko ka gen theih ding khat ah, constitution ah Bill of Rights ci om in ah, tua Bill of Rights a kici zaw deuhte pen Amendment 27 lakah a khatna pan a 10 ciang hi in ah, Bill of Rights ci pen. A masa pen pen ahih leh right to worship, right to free press, ma, nang lai na bang bang suaksak, speech, nang na gen nop gen thei. Mi na suksiat a leh tua bel nang a consequence ngah ding e. An na suk nop leh su thei e. Ai an na suk a kilem kei leh suk ni thei. Tua pen democracy ai ve. Right, nang right nei. Ai a ki si ne, si ne kan ne, si ne kan ne hi lo. Si ne kan ne, sikan tak om. Right om. Bawng om dimdiam, tua pen democracy. Nang le nang ki identify thei. Kei ka min pen Suan Kim hi in ah, US ka tun ciang, amau hong lo thei lo ciang a ta Sengpi ta ci ni, cih mawkmawk pen ngah ka cih nop a leh ken laih thei. Ai amau hong laihsak thei lo. Mi khat i lawh nopna pen tua pen respect i cih cih. Tua human right i cihna sungah, democracy i cihna sungah, suahtakna i cihna sungah, nang le nang, nang mi khat pen nawngkaina pia thei lo. In dena na dotna pen a bul a balin ka gen ding dan zong tam tel keng in a hiang. Mi khat i right pen na abuse leh nang democracy hi lo, dictate. Nang mi khat i life pen dictate kuan om lo. Mi khat i life nuntakna pen nang na tua ci ding hi, na tua ci in ci hi lo. Nang gen ding, amah nong san leh by choice, ama telna tawh nong san leh tua pen ama thu. Tua pen ama i right ai ve. Nang gen ding, ai na gen a, a zak nop kei leh nang na khawl kul. Bang hang hiam cih leh tua pen ama in privacy law. Na inn a mang hawh. Nang gen. Za nuam keng a cih leh na zahtak bawl leh tua leh khawl ding. Za nuam keng a cih kei nak leh nang right gen gen ding leh. Tua pen kigenpih thei. Aana tawh kihih lo. Aana tawh kihih limlim a, nang kitua ci thei lo ding hi teh, tua ci ding hi teh, tua pen right a nei hi lo. Democracy hi lo tua. Tua pen dictator. Sen gam a party khat om leh leh, no, i ut a leh tua sen gam a va pai ding. Tua dan hi, tua bangin ngaihsun ing. Ya, tu lamlam ciangin ah tua pen kitelkhial lua hi ding hiam ka cihna khat om in ah, tuate i ei lam diakdiak ah maw, tulai khuahun diakdiak ah bang bel i gen, a min gen theih zong om, i theih tek sai lel maw, i paizia le i huih nunzia le a kitheih tek sai lel in ah, i gamtat zia pen pawlkhat ten man, amau le amau, mi khempeuh i man kisa ciat,